htaˇ tcuh g'a dawˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui te g'a tuˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ k'o hpu e nyi ve, haꞈ yuˬ diˬ ve ngaˬ e ve, g'uˇ caˇ taˍ ve leh mawˬ. Hkui nyi naˍ paˆ soˉ soˉ yoˬ, g'a kaˇ leh chehˇ ve ngaˬ e, liꞈ maˇ suhˍ htawˇ tuˬ zuhˬ cawˬ taˍ ve ngaˬ e, awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ e, tuˬ zuhˬ ha zuhˬ tuˬ piˇ-oˬ mehˍ. Oˇ htaˇ k'o hpu e nyi ve, haꞈ yuˬ diˬ ve ngaˬ e ve, g'uˇ caˇ k'awꞈ ve leh mawˬ lawˬ. Hkui nyi naˍ paˆ soˉ soˉ yoˬ, g'a kaˇ leh chehˇ ve ngaˬ e, liꞈ maˇ suhˍ htawˇ tuˬ zuhˬ cawˬ taˍ ve ngaˬ e, awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, tuˬ zuhˬ ha zuhˬ cawˬ piˇ-oˬ mehˍ. Oˇ htaˇ k'o hpu e nyi ve, haꞈ yuˬ diˬ ve ngaˬ e mehˍ, g'uˇ caˇ k'awꞈ ve leh mawˬ lawˬ. Hkui nyi naˍ paˆ soˉ soˉ yoˬ, g'a kaˇ leh chehˇ ve ngaˬ e, liꞈ maˇ suhˍ htawˇ tuˬ zuhˬ cawˬ taˍ ve ngaˬ e, awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ e-oˬ, tuˬ zuhˬ ha zuhˬ cawˬ piˇ-oˬ mehˍ. Teˇ hpeˇ k'awꞈ maˇ shiˍ teˇ hpeˇ. Chi hk'e ngaˬ hui awˬ chawˇ daꞈ jaˇ ve shaˍ kehˇ yoˬ le. Liꞈ hkawˇ g'a puiˉ jaˇ mehˍ yawˇ liꞈ maˇ nyi kaꞈ le. Liꞈ taˇ k'awꞈ maˇ cawˬ leh a nawˬ. Liꞈ taˇ maˇ cawˬ sheˍ k'oˆ ma. Liꞈ taˇ maˇ cawˬ kaꞈ yawˇ liꞈ hkawˇ cheuˬ jaˇ ve k'o. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'e ไลฟ์สด te ve mehˍ le. A shu kaꞈ liꞈ hkawˇ k'a la k'o mawˬ tuˬ yoˬ. สมภพ จะงะ hk'aw lo e leh g'a chehˇ laˇ sheˍ le, กดไลค์ กดแชร์ te laˇ sheˍ. Yaꞈ puiˉ nyi leh liꞈ hkawˇ k'a kaˇ la k'o chaw awˬ hkawˇ tawˇ hkawˇ saˍ mehˉ laˇ mehˍ le. Teˇ hpfuhˆ peuˬ teˇ hpfuhˆ te laˇ tuˬ yoˬ. Liꞈ hkawˇ teˇ yanˇ shaˍ teˇ kuiˬ Teˇ hkui ngaˬ hui อาจารย์สุชาติ leh อาจารย์ณัฐวิทย์ kaꞈ la ve le. Yawˇ maˬ kaꞈ liꞈ hkawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'a maˍ laˇ tuˬ yoˬ. ขอบคุณผู้ติดตามนะครับ ผู้รับชมตอนนี้ 26 คนนะครับ yoˬ mehˍ. Yawˇ hpfuhˇ ngaˬ hpehꞈ cawˬ, nawˬ ve nyi ma taˇ luˬ piˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw bon lawˬ awˬ g'aˇ yuˬ lawˬ. Tuꞈ hkanˍ ve awˬ nyi peuˬ k'o, peuˬ ve awˬ nyi cawˬ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'aw lo tuꞈ htaˇ k'o g'a k'ai loˬ. Liꞈ hkawˇ k'a ve k'o chaw laˬ mehˍ le. A k'awꞈ k'a laˬ mehˍ le, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ yaꞈ puiˉ maˇ kaˇ jaˇ jaˇ ve chaw hkawˇ g'a kaˇ leh leh jaˇ ve kaꞈ. Laꞈ shawnˍ kaꞈ gaˬ la law mehˍ shaˍ kehˉ. Oˇ nyi laꞈ shawnˍ cawˬ law mehˍ le awˬ viˉ yoˬ. A kuiˬ daiˇ ve mehˍ a lo kaꞈ laꞈ cehˇ cawˬ law mehˍ. Nawˬ ve nyi ma taˇ luˬ piˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw bon lawˬ awˬ g'aˇ yuˬ lawˬ. Tuꞈ hkanˍ ve awˬ nyi cawˬ k'o, peuˬ ve awˬ nyi cawˬ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'aw lo tuꞈ htaˇ k'o g'a tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'aw lo tuꞈ htaˇ k'o g'a k'ai loˬ. Na sha mehˍ le. K'oˆ jaˇ le, k'oˆ jaˇ mehˍ. Haˉ k'awꞈ k'a laˬ mehˍ le teˇ g'aˇ. Haˉ k'awꞈ te laꞈ shiˍ ceˇ mehˍ. Teˇ maˬ yehˬ hk'aw k'ai le. A cawˬ shiˍ leh mehˍ shaˍ kehˉ, nawˬ g'a va tuˬ leh. G'a va tiˇ le. Chi bawˆ kaꞈ g'a ga k'a mehˍ laˇ. Teˇ hkawˇ k'a laˇ shaiˍ laˇ. Chi bawˆ kaꞈ g'a ga k'a k'oˆ ve chi teˇ hkawˇ. Suh ve a g'uiˬ ha k'a. G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ ve yawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ lo to teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ geh htaꞈ caˇ kuiˬ lo dawˇ sha. Ca lawˇ mehˍ a mawˬ gaˇ le. Ca lawˇ kaꞈ laˬ leh liꞈ hkawˇ k'a ca lawˇ. Ngaˬ htaꞈ suh k'ai laˇ ve yoˬ. ขอบคุณมากนะครับ เอกะ จมุสีนะครับ เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณที่ให้กำลังใจ Yawˇ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve pa taw, haiˬ ve htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, yawˇ ve tuˬ taˍ leh, yawˇ ve tuˬ hpu htaꞈ ngaˬ htaꞈ dawˇ sha piˇ ve yoˬ. Taˇ g'a paˍ k'o, haˉ g'a k'ai maˬ le, chaw kaꞈ awˬ hawˉ chi a paˍ kaꞈ. Bon jaˇ mehˍ le, loꞈ la g'a nyi laˇ chehˇ awˬ g'a piˇ laˇ ve le, bon jaˇ te le. Awˬ nyi awˬ ha htaˇ peuˬ hk'aw lo daꞈ ve haꞈ pa puiˉ ve awˬ ceuˬ, Yawˇ ve nyi htaˇ leh yawˇ ve juˇ hpu htaˇ ngaˬ htaꞈ dawˇ sha piˇ ve yoˬ. Bon jaˇ mehˍ tehꞈ le lo la g'a nyi laˇ chehˇ ve le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e awˬ leh meuˇ teˇ haˉ ngaˬ e k'ai peuˬ ve htaˇ, yehˬ k'a bon lawˬ leh bon lawˬ hpehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ liꞈ hkawˇ k'a chehˇ ve mehˍ le. Teˇ pawˆ ngaˬ k'awꞈ k'a peuˬ a yawˬ peuˬ laˇ, a yawˬ k'awꞈ k'a mehˍ laˇ. สแกนนี่สุดยอดครับ เดี๋ยวจะมีนักร้องอีกหลายๆ ท่านนะครับ อาจารย์สุชาตินะครับ ดาวติ๊กต็อกนะครับ แล้วก็อาจารย์ณัฐวิทย์ จะน้อยนะครับ ก็มาร่วมด้วยนะครับในคืนนี้ Ngaˬ hui hk'aˆ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ shawˍ ve le, teˇ hkawˇ k'a paˍ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ. นักร้องคนนี้เสียงสูงมากครับ เจ๊โบครับ อันนี้เจ๊โบครับ โอ้โห ให้ทิปนะครับ เจ๊โบ อะลา รางวัลกระดาษใช่ไหม ได้รางวัลใหญ่ด้วยนะครับ แบงค์ร้อยนะครับ และ A te shiˍ ngaˬ awˬ laiˉ suhˍ chehˇ ve. A vaꞈ teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ yawˬ k'awꞈ vaˇ mehˍ le. A yawˬ kaꞈ นักร้อง ehˍ bawˬ teˇ g'aˇ mehˍ le, yawˇ kaꞈ ehˍ bawˬ hk'e ve. Saˍ kehˉ nawˬ cheuˬ jaˇ ceˇ, nawˬ nyi ma naˍ suhˍ te laˇ. พัชรา laˇ. Nawˬ viˉ ma yaˇ, พัชรา. Awˬ bon jaˇ mehˍ le, saˍ kehˉ chaw ngaˬ geh chehˇ a ve chi teˇ hkui. Nyi mehˍ le, ngaˬ นักร้อง maˍ deuˬ hk'aˇ ve le, saˍ kehˉ. Teˇ pfuhˍ peuˬ teˇ pfuhˍ le, k'a k'ai tuˬ ve le. OK. Ngaˬ a ca maˇ paˍ kaꞈ la le le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ pfuhˍ leh awˬ maˇ paˍ mawˬ daꞈ e mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi. Nyi mehˍ, awˬ puˍ a lawˉ va piˇ le. Yaꞈ puiˉ lehˬ na sha jaˇ le. Yaꞈ puiˉ teˇ k'awꞈ lehˬ na sha jaˇ mehˍ le. Awˬ puˍ maˇ hpfuhˇ daꞈ e la k'o yaꞈ puiˉ na sha jaˇ mehˍ. A mehˉ laꞈ shawˍ vaˇ k'ai maˇ awˬ pehˇ awˬ maˇ paˍ. อาจจะมีเน็ตล่าช้าหน่อยนะครับพี่น้องครับ เน็ตการเชื่อมต่อนะครับ เราอยู่บนดอยนะครับ hk'aw hk'oˆ chehˇ ve tehꞈ, hk'aw hk'oˆ chehˇ ve pa taw leh le, saˉ yaˇ ciˉ maˇ daꞈ ve yoˬ le. ขอบคุณผู้ชมที่เข้ามาตอนนี้ 25 คนนะครับ แม่ของผมเองนะครับ ตัวที่เสียนะครับ แม่ของผม แม่ อบต. คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายนะครับ วันนี้ได้พาแม่ไปฝังร่างแล้วครับ คืนนี้เป็นคืนที่สี่นะครับ เป็นคืนสุดท้ายแล้วนะครับ จัดเต็มนะครับ รางวัลนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ส่งสติกเกอร์กันมาได้นะครับ Maˇ hpawˇ shiˍ ceˇ ha vaˆ. Hk'ai vaˆ, hk'ai vaˆ. Laꞈ sheh hk'aˬ hk'e taˇ peˆ le. Saˍ Fiˉliˆ-moˍ. ประธาน kaꞈ teˇ hkehˇ vaˇ ne, ประธาน teˇ g'aˇ vaˇ shaˍ k'o. Teˇ g'aˇ awˬ hk'e ngaˬ hui Saˍ laꞈ Fiˉliˆ-moˍ mehˍ le. Saˍ laꞈ Fiˉliˆ-moˍ maˍ deuˬ hk'aˆ chehˇ ve le. Maˇ mvuhˇ miˬ teˇ g'aˇ maˇ heˆ a. Liꞈ hkawˇ k'a yawˇ kaꞈ cheuˬ jaˇ ve mehˍ le. Hk'a lehꞈ na taꞈ teˇ hk'e k'o, liꞈ hkawˇ peˍ vaˇ laˇ k'o na sha le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi laˇ ve yaˇ kaꞈ กดไลค์ กดแชร์ le, คนละหนึ่งไลค์ คนละหนึ่งแชร์ le, กดสติกเกอร์ k'ai te laˇ mehˍ. Hk'a gu chehˇ shawˍ mehˍ le, chi teˇ hkui hk'e. Hk'awꞈ nawˉ nyi mehˍ le, ngaˬ hui nyi chehˇ paˍ le. Hk'awꞈ nawˉ hpawˇ chehˇ taˍ ve mehˍ le. Shu htaˇ ve awˬ hk'e naˆ ve ti le. Hk'awꞈ nawˉ nyi le ngaˬ อาจารย์สุชาติ le, ณัฐวิทย์. Yaꞈ daꞈ yaˇ maˇ heˆ-oˬ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ to k'ai ve le. Liꞈ hkawˇ k'awꞈ na k'ai le. Yaꞈ daꞈ yaˇ maˇ heˆ-oˬ mehˍ. Haꞈ kaꞈ hpehꞈ daꞈ yaˇ gaˬ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ leh, cawˬ mehˆ cawˬ htaꞈ shiˍ nyi loˬ. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaˇ, a shu yawˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi. Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu piˇ mehˍ. Yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve teˇ ceuˬ, Saˍtanˍ geh lo tawˆ la leh, nawˬ ve awˬ to maˇ suh sheˍ htawˇ, nawˬ ve co ha suh paˆ mehˍ. Nyi ma zuhꞈ daꞈ daꞈ ve, mvuhˇ nyi teˇ shiˍ hk'a k'ai piˇ, maˇ yaꞈ cawˇ a shu cawˬ le. Ci leh ha hpehꞈ chi kuiˬ ve, hpu shi mawˇ jeˬ maˇ cawˬ htawˇ, haꞈ daꞈ pehˬ daꞈ ve cawˬ k'o, heuˆ gaˇ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htawˇ a loˍ cawˇ ve, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve teˇ ceuˬ, Saˍtanˍ geh lo tawˆ la leh, nawˬ ve awˬ to maˇ suh sheˍ htawˇ, nawˬ ve co ha suh paˆ mehˍ. รับชมนะครับ tcuhˉ kuiˬ daꞈ jaˇ, tcuhˉ kuiˬ daꞈ jaˇ le, tanˇ sha jaˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ k'o hk'a dehꞈ maˇ g'a kaˇ le, yawˇ hui liꞈ hkawˇ kaꞈ ve. Daꞈ tiꞈ daꞈ mehˍ teˇ ceuˬ, shaˍ taˇ geh uiˍ tawˆ la leh, nawˬ ve awˬ to maˇ suh sheˍ htawˇ, nawˬ ve co ha suh paˇ mehˍ, nawˬ ve co ha suh paˇ mehˍ. Teˇ pfuhˍ k'awꞈ vaˇ sheˍ saˍ laˍ. Teˇ g'aˇ nyiˇ pfuhˍ nyiˇ pfuhˍ vaˇ teˇ pawˆ ve. Laꞈ shawˍ kaꞈ g'a maˇ jaˇ mehˍ le, yaꞈ puiˉ awˬ leh meuˇ te haˉ leh, yawˇ kaꞈ ha lehˬ leh liꞈ hkawˇ k'a taˇ la hk'e ngaˬ hui kaꞈ k'awꞈ taˇ k'awꞈ piˇ ve le. Teˇ hkui ดนตรี yaˇ nehˬ ve, yaˇ nehˬ k'a tuˬ ve liꞈ hkawˇ, chaw yaˇ mehˉ liꞈ hkawˇ maˇ mehˍ, yaˇ nehˬ ve liꞈ hkawˇ mehˍ sheˍ k'o, hk'a yehˬ ngaˬ a ve ce. A mvuhˇ k'o chaw yaˇ mehˉ kaꞈ k'awꞈ vaˇ. Caˇ gaˇ te caˇ maˇ hpehꞈ, te gaˇ te te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, pa e deˇ la ve maˍ g'a shawˉ laˇ ve oˇ hk'e g'a hpaˆ k'oˆ le. Ngaˬ e suh leh, yaꞈ puiˉ haˉ bon lawˬ hpehˇ leh liꞈ hkawˇ k'a guiˇ chehˇ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ k'awꞈ haˉ awˬ leh meuˇ te haˉ hpehꞈ ve le. Ngaˬ e a shaꞈ peuˬ k'ai peuˬ leh le miˬguiˬ hk'oˆ, yaꞈ puiˉ haˉ g'a laiˉ soꞈ la ve le awˬ viˉ awˬ nyi. Yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh g'a nyi laˇ ve awˬ bon jaˇ mehˍ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. สติ๊กเกอร์ maˇ k'oˆ le, กดไลค์ กดแชร์. ดนตรี ca shehˇ ve le. Ngaˬ caˇ gaˇ te, ngaˬ caˇ maˇ hpehꞈ, ngaˬ pa ngaˬ e deˇ laˇ. Ngaˬ k'ai gaˇ kuiˬ, ngaˬ k'ai maˇ hpehꞈ, ngaˬ pa ngaˬ e maˇ laˇ ve. Chi hk'a shuˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hui-oˬ, nawˬ a loˍ caꞈ nawˬ te maˇ hpehꞈ mehˍ. Awˬ pa G'uiˬsha maˍ laˇ ve hk'a suh lo, na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ a veuˬ. Ngaˬ ve a loˍ ngaˬ te maˇ hpehꞈ, yuˬ ngaˬ htaꞈ chi nyi chehˇ. Ngaˬ k'ai gaˇ kuiˬ, ngaˬ k'ai maˇ hpehꞈ, ngaˬ pa ngaˬ e maˇ laˇ ve. Chi hk'a shuˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hui-oˬ, nawˬ a loˍ caꞈ nawˬ te maˇ hpehꞈ mehˍ. Awˬ pa G'uiˬsha maˍ laˇ ve hk'a suh lo, na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ a veuˬ. Ngaˬ ve awˬ to, ngaˬ ve nyi ma, ngaˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ, ngaˬ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha ve yoˬ. Ngaˬ te g'a k'ai te maˇ hpehꞈ. Chi hk'a shuˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hui-oˬ, nawˬ a loˍ caꞈ nawˬ te maˇ hpehꞈ mehˍ. peuˬ-oˬ. Nawˬ a lonˉ htaꞈ g'awˇ teˇ maˇ hpehꞈ. Awˬ pa G'uiˬsha maˍ laˇ ve hk'a suh lo, na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ a veuˬ. Hkui ngaˬ อาจารย์ณัฐวิทย์ kaꞈ liꞈ hkawˇ k'a tuˬ mehˍ le, hk'a law na taˍ. อาจารย์ณัฐวิทย์ yehˬ shehˍ ma kaꞈ nyi a law mehˍ le. สุดยอดครับ Laˇ-oˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve lehˬ, teˇ hkui teˇ yanˇ ceuˬ tiˉ yoˬ, co co ngaˇ yeˬ yoˬ mehˍ le, awˬ viˉ paˍ. Bon jaˇ mehˍ le, liꞈ hkawˇ g'a na laˇ chehˇ ve. Oˬ, laꞈ shawnˍ g'a chehˇ law mehˍ le, liꞈ hkawˇ k'a paˍ k'o. A yawˬ k'o vaˇ a yawˬ. Ngaˬ yaꞈ puiˉ awˬ nawˬ hui aꞈ chi a laˇ ve. Teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ te chehˇ mehˍ le. K'awꞈ nawˉ k'o ngaˬ hui nyi paˍ le oˬ, k'awꞈ nawˉ kaꞈ chehˇ a maˇ ca mehˍ. Ngaˬ hui hk'aˆ hk'awꞈ hk'aˆ yaˇ yoˬ le, k'awꞈ nawˉ chehˇ a ve. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e le meuˇ teˇ haˉ lehˬ awˬ, hk'aˆ hk'awꞈ ve ceh, liꞈ hkawˇ k'a guiˇ leh te chehˇ ve hk'e k'o ngaˬ hui พิเศษ la ve อาจารย์สุชาติ le, อาจารย์ณัฐวิทย์ chehˇ a ve mehˍ le, nyi yawˇ ma kaꞈ, a mvuhˇ k'oˆ paˍ viˉ bawˆ tuˬ ve yawˇ ma kaꞈ. Chi teˇ hkui awˬ puˍ paˍ viˉ bawˆ piˇ sheˍ le, awˬ maˇ paˍ nyi a ve mehˍ. Awˬ puˍ paˍ viˉ bawˆ ve. Teˇ pawˆ bon hpawˇ maˇ k'oꞈ e le, teˇ pawˆ yaˇ nehˬ chaw yaˇ nyi ve teˇ hk'aˇ te la oˬ naˉ. Teˇ maˬ k'aˉ k'o lehˬ maˇ k'aw le. Tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ mehˍ le ngaˬ hui. 90 oˇ ve va la k'o le. อาจารย์ณัฐวิทย์ htaꞈ kaꞈ shiˍ daꞈ ve kaꞈ loꞈ la law le bon jaˇ mehˍ. อาจารย์ดาวิดนะครับ ก็เข้ามารับชม Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le g'a loꞈ la nyi laˇ chehˇ bon jaˇ mehˍ. Naˆ sha jaˇ ceˇ le, awˬ bon jaˇ mehˍ le. Awˬ g'aˇ ga jaˇ mehˍ ceˇ le, hk'a dehꞈ teꞈ hk'a dehꞈ teꞈ awˬ hkawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ law ceˇ. Awˬ bon jaˇ le. Hkiˇ g'a ca ve leh le, ดนตรี g'a ca ve leh, tempo, style ใช้เวลานิดนึง Yaꞈ puiˉ a k'a dehꞈ mehˍ ve le, laꞈ shawnˍ kaꞈ g'a ve le yawˇ hui. อาจารย์สุชาติ Teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ hui อาจารย์สุชาติ leh อาจารย์ณัฐวิทย์ leh อาจารย์น้อย yawˇ ma liꞈ hkawˇ k'awꞈ vaˇ tuˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ nyi ma pfuhˇ leh liꞈ hkawˇ k'a gaˇ law k'o laˬ leh saˍ neˉ laˬ mehˍ. Yawˇ ma kaꞈ caˆ laˇ hpehꞈ ve le. Htaˇ po kaꞈ htaˇ puiˉ a ve yoˬ le. อาจารย์สุชาติ yawˇ kaꞈ le, อาจารย์ณัฐวิทย์ yawˇ kaꞈ, yaꞈ puiˉ leh a ciˉ doˆ maˇ heˆ laˇ maˇ heˆ mehˍ mehˍ le. A mehˉ htaˇ kehˉ mehˉ htaˇ kaꞈ vaˇ laˇ ve mehˍ le. Paˍ ve paw a ve teˇ shawˉ teˇ shaˉ yaꞈ k'o yawˇ ma kaꞈ Chi teˇ hkui ngaˬ hui Facebook paˆ kaꞈ, YouTube oˇ ve kuiˬ ไลฟ์สด te ve le. Hk'e k'o k'oˍ lo e leh กดไลค์ กดแชร์ hk'a te piˇ a sheˍ le. Sticker hk'a keu a laˇ mehˍ le. Liꞈ hkawˇ chi teˇ pawˆ hk'e le, bon hpawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Co co taiˍ taiˍ chehˇ kuiˬ tehꞈ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ chawˇ Maˍlaˍhkiˆ k'a taˍ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ neˬ a ciˉ maˇ heˆ law le, hk'aw hk'oˆ chehˇ ve leh le. Hk'e kaꞈ a ciˉ awˬ g'a le, teˇ hkui law k'o, teˇ hkui k'o ngaˬ hui liꞈ hkawˇ peuˬ a laˇ k'o, nyi a sheˍ le, na k'ai tuˬ yoˬ. Net a ciˉ maˇ heˆ ve le, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ ngaˬ kaꞈ Wi-Fi เชื่อมต่อ ve le. Ngaˬ ve net k'o maˇ heˆ law k'o. สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมใน Yaꞈ puiˉ nyi a teˇ g'aˇ hpehꞈ ve mehˍ le. A mehˆ htaˇ g'awˬ vaˇ ve awˬ hk'e a, chehˇ naꞈ e geh lo le. Tuˉ paˍ tuˉ li te leh mawˇ geh lo teˇ pehˍ paˍ paˇ le. Yaꞈ te ve awˬ maˇ nawˇ taˉ le, shawˉ naꞈ hk'aw leh k'awꞈ nawˇ la lo. Paˍ ve bawˆ jaˇ leh le. Chaˇ chaˇ ve k'o hpehꞈ a leh. มาแล้ว มาแล้ว อาจารย์ณัฐวิทย์ liꞈ hkawˇ k'a maˇ la ve mehˍ le, hk'a leh na taꞈ. Awˬ hkawˇ maˇ daꞈ le, yaꞈ hk'aˇ nyi ma hpuˇ leh te taˍ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ tiꞈ te chehˇ lo Hkriꞈ yaˇ hui, liꞈ hpu hk'aw lo taˍ ve hk'e, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo awˬ meuˇ meuˇ chehˇ lo, hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a htaꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ yawˇ ve nyi ma yeˬ chehˇ k'o, awˬ leh meuˇ teˇ nyi ha lehˬ dawˇ sha ve g'a tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ chi lehˬ ngaˬ hui paw teˇ hkui te yaˇ ve chehˇ kuiˬ, miˬguiˬ chi lehˬ ngaˬ hui paw teˇ hkui te kuiˬ, co co taiˍ taiˍ ve chehˇ kuiˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu lawˬ taˍ peuˬ. Teˇ nyi k'o, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ ve chehˇ kuiˬ, Ngaˬ hui chehˇ kuiˬ dawˇ law jaˇ ve lehˬ, co co taiˍ taiˍ chehˇ kuiˬ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo G'uiˬsha gu teh taˍ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ tiꞈ te chehˇ lo, Hkriꞈ yaˇ k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve hk'e, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo awˬ meuˇ ehˉ meuˇ ehˉ g'a chehˇ-oˬ. Nawˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hkanˍ htawˇ, hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a hkanˍ htawˇ kaꞈ, awˬ leh meuˇ ehˉ teˇ nyi ha lehˬ dawˇ sha ve g'a tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ chi lehˬ ngaˬ hui pon teˇ hkui te yaˇ ve chehˇ kuiˬ, miˬguiˬ chi lehˬ ngaˬ hui pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ lawˬ taˍ peuˬ. Co co taiˍ taiˍ ve chehˇ kuiˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ lawˬ taˍ peuˬ. Teˇ nyi k'o, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ ve chehˇ kuiˬ, miˬguiˬ chi lehˬ ngaˬ hui pon teˇ hkui te yaˇ ve chehˇ kuiˬ, miˬguiˬ chi lehˬ ngaˬ hui pon nyi ma luˬ mehˆ g'uiˬ yaꞈ kuiˬ, co co taiˍ taiˍ ve chehˇ kuiˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ lawˬ taˍ peuˬ. Teˇ nyi k'o, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ ve chehˇ kuiˬ, teˇ nyi k'o, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ ve chehˇ kuiˬ. Naˆ sha jaˇ mehˍ le, shu awˬ hk'e yawˇ bon hpawˇ a lawˉ teˇ k'awꞈ yaˇ nehˬ kaꞈ vaˇ maˍ laˇ tuˬ ve le. Bon jaˇ mehˍ le, ngaˬ hui pa htaˇ cuˇ awˬ ma deuˬ pa htaˇ kaꞈ htaˇ pun g'a htaˇ leh yaꞈ puiˉ aˉ po lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai laˇ leuˉ ve k'oˆ kaꞈ liꞈ hkawˇ k'awꞈ te aˉ laˇ ve htaꞈ pa taw bon jaˇ le, naˆ sha jaˇ. Teˇ hkui awˬ hk'e caˇ leh ngaˬ hui อาจารย์สุชาติ leh อาจารย์ณัฐวิทย์ le, yawˇ ma k'awꞈ shiˍ k'ai laˇ chehˇ mehˍ le, liꞈ hkawˇ hk'a ve ha lehˬ ve awˬ pon. Yaˇ nehˬ chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ liꞈ hkawˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le, k'awꞈ hk'e kaꞈ vaˇ piˇ-a. Chehˇ ceh ceh k'o yaꞈ puiˉ htiˇ dawˇ a tiˇ mehˍ. Chehˇ naˍ le. อาจารย์สุชาติ le. Hehˆ paˍ ve cawˬ teˇ hkui k'o leh hehˆ paˍ liꞈ hkawˇ g'a cawˬ ve mehˍ. Awˬ yanˇ teˇ g'aˇ nyi a law mehˍ puiˉ le. Nyi maˇ heˆ leh g'a law ve yawˇ to tiˉ ve yehˇ leh. เน็ตไม่ค่อยดีนะครับในคืนนี้ เน็ต maˇ heˆ leh le, a ciˉ shaˉ yaˇ maˇ heˆ leh, Wi-Fi yehˇ kaꞈ a ciˉ maˇ daꞈ ve le. OK, yoˬ laˇ saˍ laꞈ. Naˉ htaˇ viˆ yawˇ kaꞈ chi nyi hk'awꞈ kaꞈ, yawˇ kaꞈ yaˇ ehˉ awˬ hpaˆ yaˇ nyaꞈ shaˉ chehˇ ve le. Bon jaˇ mehˍ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. A mehˇ htaˇ k'o hk'e leh, teˇ hkui hk'e k'o maˇ te sheˍ mehˍ le. Taˇ hkui taˍ la, maˇ k'o maˇ hteˇ la k'oˆ le hkawˇ peuˬ la. Chi k'awꞈ mehˇ tiˉ te ve naˉ. Ca suh chaˇ k'awꞈ k'a maˍ laˇ tuˬ ve le. Teˇ hkui liꞈ hkawˇ chi hk'e leh saˍ laꞈ yaꞈ k'oˆ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ponˬ k'ai maˇ g'a ve yaꞈ k'aw k'oˆ le. Maˇ k'ai gaˇ htawˇ hpehꞈ k'ai maˇ g'a, maˇ cuˇ k'ai htawˇ k'awꞈ k'ai maˇ g'a. Teˇ g'aˇ le le g'a k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw, k'awꞈ mawˬ ve awˬ meh, hk'aˇ maˇ k'awꞈ mawˬ gaˇ gaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw, maˇ g'a k'awꞈ mawˬ ve chaw, awˬ yanˇ gaˬ la teˇ nyi, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'aw hpu daꞈ ve. Yaꞈ puiˉ haˉ k'o nyi haˉ teˇ haˉ mehˍ le, อาจารย์สุชาติ leh อาจารย์ณัฐวิทย์ leh yawˇ maˬ kaꞈ g'a ga ha lehˬ la leh liꞈ hkawˇ k'a laˇ chehˇ ve. Teˇ pawˆ lehˬ, oˇ ve k'awꞈ vaˇ shaˍ, yaˇ nehˬ ve k'awꞈ vaˇ shaˍ mehˍ, mehˇ htaˇ hk'e le le. Hpawˇ la, hpawˇ la mehˇ htaˇ hk'e, hpawˇ la. A mehˇ htaˇ teˇ chi nehˬ htaˇ k'oꞈ e tuˬ te a ve, maˇ g'a k'awꞈ k'oꞈ e le nyiˇ naˍ riˍ, maˇ g'a k'oꞈ e shehˆ naˍ riˍ, shehˆ naˍ riˍ hk'a gaˬ leh ti shaˉ gaˬ leh g'a k'oꞈ e lawˬ le. Ehˉ nawˬ liꞈ hkawˇ vaˇ piˇ leh nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ nawˇ e law k'o, nawˬ liꞈ hkawˇ k'a pehˍ a law k'o, yaꞈ puiˉ a k'awꞈ k'a nawˇ piˇ laꞈ. Liꞈ hkawˇ k'a pehˍ la law mehˍ cawˇ te. Yaꞈ puiˉ te nyi hk'a nawˇ pehˍ law. สัญญาณใครมาแฮะ daꞈ, เน็ตมาแฮะ daꞈ le yaꞈ puiˉ a. Wi-Fi teˇ k'o cawˬ e laˇ haꞈ shiˍ k'o, Wi-Fi kaꞈ hk'a maˇ heˆ daꞈ le laiˉ g'aˇ yaˇ k'o. Bawˬ teˇ mawˬ k'ai leh sheh. Bawˬ k'oꞈ e law le, bawˬ k'oꞈ e k'awꞈ vaˇ le. Awˬ pfuhˍ kaꞈ maˇ k'awꞈ maˇ g'a law le. Awˬ pfuhˍ a k'awꞈ te piˇ sheˍ te leh, yawˇ teˇ shaˍ taiˍ ngaˬ k'awꞈ te maˇ g'a k'oˆ le. Teˇ ceh chi awˬ pfuhˍ chi maˇ paˍ k'awꞈ hpehꞈ ve cawˇ, maˇ paˍ chi awˬ pfuhˍ k'awꞈ hpehꞈ ve cawˇ le. Maˇ paˍ k'oˆ a k'awꞈ na ve naˉ awˬ pfuhˍ kaꞈ le. Chi teˇ maˬ vaˇ shaˍ. เอาเพลงร็อกนะครับ Liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ kaˇ cawˇ le naˍ. Daꞈ tiꞈ taˍ ve suhˉ ve hpehꞈ leh daꞈ la ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha haꞈ luˬ tiˉ leh chehˇ leh yuˬ tuˬ maˇ na htawˇ, awˬ ma chaw ceuˬ gaˇ la hpu ve awˬ pon k'oˆ g'a mawˬ. Shu po ve leh daꞈ ve suhˉ ve law. Faˍlaˍ daꞈ tuˬ nyi ma sha ve shu po suhˉ ve, hk'a ma daꞈ htawˇ teˇ nyi le leh shu hkui sheh hawˉ lo, mehˆ g'uˇ shiˍ leh g'a piˇ k'ai leh dawˇ nawˇ laˇ htaˇ k'o, nawˬ lehˬ a ha Faˍlaˍ yoˬ. Ceuˬ ve jaˇ tuˬ teˇ hpaˍ meh jaˇ chaw jaˇ leh, a shu teˇ g'aˇ htawˇ caˇ tuˬ htaꞈ meuˇ kaˇ sheˍ laiˉ jaˇ. Teˇ pawˆ teˇ pawˆ g'a caˇ cawˇ k'o, awˬ yehˬ chi jaˇ leh, hk'a lo Faˍlaˍ chehˇ hkawˇ gaˬ k'o, nyi ma yawˇ maˇ g'a. Faˍlaˍ daꞈ tuˬ nyi ma sha ve shu po suhˉ ve, hk'a ma daꞈ htawˇ teˇ nyi le leh shu hkui sheh hawˉ lo, mehˆ g'uˇ shiˍ leh g'a piˇ k'ai leh dawˇ nawˇ laˇ htaˇ k'o, nawˬ lehˬ a ha Faˍlaˍ yoˬ. Chi ve kaꞈ bawˬ ve liꞈ hkawˇ yoˬ mehˍ, chi htaˇ k'o le, yaꞈ hk'aˇ suh k'awꞈ daꞈ k'ai leh, liꞈ hkawˇ k'awꞈ yaꞈ ve yoˬ. g'aˇ chehˇ shawˍ ve mehˍ le. Teˇ hkui yawˇ suhˍ suhˉ ve kaꞈ k'awꞈ te maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. A haꞈ faˉ laˇ k'oˆ ve teˇ hkawˇ le, gaˇ laˇ ve caˇ tuˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. A k'oˆ a gaˇ laˇ k'awꞈ hk'a gaˇ k'o le, teˇ maˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve sheˍ. Bon jaˇ mehˍ teˇ g'aˇ le g'a ka na laˇ ve le. Awˬ peuˬ awˬ hk'aw nyi leh hk'a geh teˇ dawˇ daꞈ tuˬ laˇ, maˇ cawˬ ve daꞈ tuˬ lo mehˍ. Ngaˬ cawˬ jaˇ, ngaˬ cawˬ k'aw jaˇ ve. Neˇ neˇ teˇ maˬ k'awꞈ k'a shaˍ le. Liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ maˇ k'a leh maˇ hpehꞈ le, teˇ kaˬ le k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo le. Facebook hk'aw ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ สวัสดี tehꞈ k'oˆ leh htaˇ hpehꞈ laˇ ve mehˍ le. Hk'aˬ ma haꞈ ve g'a k'oˆ k'o, ca k'oˆ tuˬ dawˇ maˇ cawˬ. Mvuhˇ naw ma aꞈ kehˉ, laꞈ tsuhˇ g'uiˬ aꞈ kehˉ, ngaˬ nyi g'a haꞈ ve maˇ jaˇ. Teˇ nyi ma g'a mawˬ daꞈ k'o, ngaˬ nyi g'a caˇ chehˇ maˇ hpehꞈ. Haꞈ daꞈ jaˇ, mvuhˇ leuˉ miˬ leuˉ yoˬ. Hk'aˬ ma haꞈ dawˇ mawˇ maˇ daꞈ leh, yaꞈ nyi k'o, g'a vuiˇ daꞈ k'ai yoˬ. Nawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve htawˇ ngaˬ maˇ shiˍ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ nyi ma haꞈ jaˇ. Nawˬ ngaˬ nyi g'a ve haꞈ k'o, miˬguiˬ hk'aw maˇ leh shehˍ hpaˇ, k'awꞈ g'a hpuˇ daꞈ tuˬ ngaˬ dawˇ law chehˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ yawˆ k'ai ve. Maˇ pehˆ k'ai sheˍ. Bon jaˇ mehˍ. Laꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, mvuhˇ miˬ laꞈ chehˇ ve k'oˆ leh, k'oꞈ e paˍ k'o k'oꞈ e chehˇ. Chi beuꞈ nawˬ hk'aˬ lo le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, chehˇ sha chehˇ la mawˬ jaˇ leh. Liꞈ maˇ daꞈ leh mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi yaꞈ puiˉ haꞈ. K'oˍ taˍ k'a teˇ pawˆ paˇ maˇ cawˬ. Leh pai leh pai. Teˇ pawˆ maˬ k'oꞈ e puiˉ la ve. Chi teˇ maˬ k'oˆ tuˬ k'awꞈ taˍ k'a shaˍ le. Oˇ, yehˬ k'aw chehˇ ve kaꞈ le teˇ maˬ. Chaw tawˆ ve ca mvuh la hpehꞈ ve. Awˬ, paˇ chehˇ maˇ jaˇ law. Naˬ ve naˬ ve. Hk'aˬ ma haꞈ ve g'a k'oˆ k'o, ca k'oˆ tuˬ dawˇ maˇ cawˬ. Mvuhˇ naw ma aꞈ kehˉ, laꞈ tsuhˇ g'uiˬ aꞈ kehˉ, ngaˬ nyi g'a haꞈ ve maˇ jaˇ. คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ สติกเกอร์รัวๆ Ngaˬ nyi g'a caˇ chehˇ maˇ hpehꞈ. Haꞈ daꞈ jaˇ, mvuhˇ leuˉ miˬ leuˉ yoˬ. hk'aˇ kaꞈ mawˬ ve leh, leuˉ lo laˇ-oˬ k'oˆ leh mawˬ ve le ngaˬ hui kaꞈ. Daꞈ jaˇ le. Saˍ laꞈ bon veˆ htaꞈ taˍ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi beuꞈ bon yawˬ hk'aˬ lo le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, chehˇ sha chehˇ la mawˬ jaˇ leh, ngaˬ htaꞈ nawˬ leuˆ k'ai-oˬ laˇ. Oˇ htaˇ nawˬ leh ngaˬ nyi yaˇ teˇ geh haꞈ daꞈ kuiˬ toˇ daꞈ ve, yaꞈ nyi hk'aˇ kaꞈ yaꞈ nyi maˇ hk'awꞈ leh maˇ g'a. Haꞈ maˇ haꞈ htawˇ bon maˇ daꞈ leh, yaꞈ nyi k'o ngaˬ meuˇ daꞈ k'ai-oˬ. Nawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve htawˇ ngaˬ maˇ shiˍ, nawˬ htaꞈ ngaˬ nyi ma haꞈ jaˇ. Nawˬ ngaˬ nyi g'a ve haꞈ bon, miˬguiˬ hk'oˆ maˇ leh shehˍ hk'aw, k'awꞈ ngaˬ hpu daꞈ tuˬ ngaˬ dawˇ law chehˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ yawˇ k'ai mehˍ. Haꞈ maˇ haꞈ htawˇ bon maˇ daꞈ leh, yaꞈ nyi k'o ngaˬ meuˇ daꞈ k'ai-oˬ. Nawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve htawˇ ngaˬ maˇ shiˍ, awˬ hk'aw awˬ shaˉ maˇ kaꞈ-oˬ. Nawˬ ngaˬ nyi g'a ve haꞈ bon, miˬguiˬ hk'oˆ maˇ leh shehˍ hk'aw, k'awꞈ ngaˬ hpu daꞈ tuˬ ngaˬ dawˇ law chehˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ yawˇ k'ai mehˍ. สปอนเซอร์ใหญ่นะครับ Nawˬ leh ngaˬ haꞈ daꞈ taˍ ve leuˉ maˇ g'a. ได้รางวัลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ Laꞈ shawnˍ g'a maˇ jaˇ mehˍ le. Teˇ hkui meuꞈ hkuiˉ kaꞈ jaˇ mehˍ le, chi ve Htaiˇ ve Laˇ huˍ ve laˇ shaˉ jaˇ ceˇ mehˍ. Haꞈ puiˉ jaˇ le, chi hpaˇ liꞈ hkawˇ k'a ve htaˇ awˬ bon jaˇ mehˍ le, Facebook hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le. Laˇ shaˉ jaˇ ceˇ. A shu leh pawehˇ cawˬ k'o, caˇ chaˇ la hpehꞈ mehˍ naˆ lawˉ chi teˇ g'aˇ. Ngaˬ yaꞈ puiˉ ngaˬ chaˇ laˇ ve teˇ meuꞈ kaꞈ. Teˇ pawehˇ caˍ laˇ k'o laˬ ve mehˍ laˇ shiˉ. Nawˬ mehˆ htaꞈ kaꞈ nyi a law mehˍ. Oˇ htoˇ ka la ceh cawˬ jaˇ yaꞈ puiˉ teˇ kaꞈ maˇ cawˬ, nyi laˇ k'o maˇ cawˬ. Aˉ hk'aw k'awꞈ la taˇ dawˇ laˇ k'oˆ piˇ a chi. Bon kaꞈ htaˇ k'awꞈ g'a caˇ tuˬ ve. Aˉ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le, awˬ pa chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ naˬ laˇ ve pa taw awˬ bon jaˇ mehˍ. Bon kaꞈ htaˇ g'a k'awꞈ caˇ tuˬ ve le, suhˍ peuˬ aˉ k'o. A ca caˇ leh naˬ taˍ ve. Yaꞈ puiˉ yaw chaw g'a te piˇ la ve teˇ k'o a k'aˉ leh le. Ngaˬ liꞈ hkawˇ g'a k'o la, a mehˆ htaˇ ngaˬ maˇ g'a zuhꞈ leh. Yaꞈ nyi awˬ hk'a fiˇ yaˇ teˇ g'aˇ chaw k'awꞈ g'uˇ la leh, caˇ chehˇ k'oˆ ma le. Maˇ laˬ k'o, ngaˬ miˇ ma k'oˆ laˇ leh, k'awꞈ la ceˇ k'oˆ laˇ leh le. Mehˆ htaˇ hk'e le k'awꞈ ha leh a k'a k'awꞈ te leh k'awꞈ la ve yoˬ le. Yoˬ mehˍ. K'oˆ chi meh peh ca oˇ hk'e. Neꞈ hk'aˉ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ niꞈ maˇ daꞈ leh le dawˇ maˇ te k'ao lo ngaˬ kaꞈ. Chi teˇ maˬ k'o hk'e le. Teˇ maˬ kaꞈ, เพลงซึ้ง hpehꞈ ve mehˍ le. Sehˉ hpaˆ k'a taˍ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ ve liꞈ hkawˇ le, chaw yaˇ miˇ yaˇ ve liꞈ hkawˇ, k'awꞈ hpaˆ piˇ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve mehˍ. K'awꞈ hpaˆ kaꞈ k'awꞈ taˍ laˇ mehˍ, maˇ deuˬ hk'a le ve nyi. Yaꞈ puiˉ yaˇ hk'a tiˉ tuˬ ve. Htaꞈ dawˇ nyi k'o, yaꞈ nyi hk'a gaˬ leuˉ maˇ g'a sheˍ. Nawˬ ngaˬ nyi g'a haꞈ daꞈ jaˇ leh, teˇ geh chehˇ tuˬ k'oˆ daꞈ taˍ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ, zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw, nawˬ htaꞈ mawˬ leh ngaˬ ha lehˬ jaˇ. Mvuhˇ htiˇ laˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ maˇ mawˬ, nyi ma shiˍ hk'aw chehˇ maˇ g'a mehˍ. Haꞈ daꞈ jaˇ htawˇ, bon maˇ cawˬ leh, nawˬ ngaˬ nyi yaˇ haꞈ daꞈ lawˬ, nawˬ leh ngaˬ ve, awˬ bon leh naˍ, miˬguiˬ hk'oˆ lo mawˬ daꞈ maˇ k'ai ve. สัญญา สัญญา oˇ te k'oˆ ma le, teˇ mehˆ la k'o, teˇ mehˆ. Laꞈ chi ma liꞈ chi ma, vaˇ k'ai สู้ๆ นะครับ taˉ maˇ cawˬ cawˬ. Yehˬ chi teˇ pawˆ teˇ pawˆ la k'o liꞈ hkawˇ kaꞈ, teˇ hk'e gaˇ leh, nawˬ tuˬ laˇ ve sheˍ. Chi ma k'awꞈ k'aˉ, ma k'awꞈ k'aˉ. Taˇ ca luˬ le ma. Saˉ yaˇ k'o hk'e, saˉ yaˇ maˇ luˬ keu a leh, OK. Pawˆ lehˬ, nyi ma haˍ jaˇ ve liꞈ hkawˇ teˇ maˬ k'a maˍ laˇ mehˍ. G'uiˬsha hkiˆ ce le. Hk'aˆ jaˇ loꞈ ve mehˬ shaˉ pfuhˍ ve, dawˇ yaw puiˉ ve k'o, faˆ piˇ leh, shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ceh lo chaw dawˇ yaw laˇ ve k'o, faˆ shaˉ e leh, nawˬ leh ngaˬ awˬ pon piˇ shiˍ meuˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬ to taˍ ve chehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ maˇ pa, na nyi a ve tuˬ hk'aw htaˇ lawˬ na chehˇ ve, maˇ k'awꞈ la mawˬ chehˇ. Ngaˬ nyi a k'o, g'uiˬ daꞈ jaˇ-oˬ, nawˬ daꞈ maˇ g'a-oˬ, yawˇ hui k'oˆ lawˬ chehˇ lawˬ. Loˍ daꞈ ve teˇ nyi k'o, k'awꞈ hpu k'awꞈ mawˬ htaˇ k'o, teˇ ceuˬ maˇ hpaˍ maˇ g'uiˬ daꞈ le. G'uiˬsha hkiˆ tehꞈ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Oˇ htaˇ hk'e leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ k'awꞈ chehˇ sheˍ ce le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nyi aˉ pawˆ hk'e leh, hpaˆ daꞈ k'ai-oˬ, maˇ daꞈ maˇ daꞈ-oˬ ce. Hk'a pawˆ ji ve heˆ cawˬ yehˬ, mehˆ shiˍ cawˬ ve k'o, hawꞈ e leh, mehˆ g'uiˬ yaꞈ tuˬ, hk'a uˉ loꞈ ve bon lo htawˇ, nyi ma shiˍ cawˬ k'o, tuˬ e leh, nawˬ leh ngaˬ awˬ pon laꞈ sheh htaˇ tuˬ yoˬ. โฆษณา maˇ cawˬ leh, ไลฟ์สด ve, เพลง maˇ โฆษณา cawˬ ve. วิดีโอ cawˬ ve, te te leh ไลฟ์สด ve a maˇ cawˬ ve, เพลง maˇ ไลฟ์สด kaꞈ โฆษณา g'a law. Facebook ไฟ ce. วิดีโอ cawˬ le, hk'e te k'oˆ te kaꞈ maˇ gaˬ ve le. ไลฟ์สด ไลฟ์สด leh, hk'a lehˬ ve hpu law a, nawˬ liꞈ hkawˇ kaꞈ ve hk'e htaˇ k'oˆ ce maˇ ve. A lo, liꞈ hkawˇ chi a k'a k'o oˇ ve te jaˇ le. Dawˇ k'ai vuiˇ jaˇ. Awˬ hk'e, a shu k'awꞈ k'ai gaˇ le naˍ le. A pa maˇ cawˬ te k'ai le le k'ai mehˍ laˇ. Ngaˬ hk'a k'aˉ shaꞈ k'oˆ laˇ k'o laˇ k'o laˇ k'o laˇ k'o laˇ k'ai gaˇ laˇ k'o laˇ. Shaꞈ te naˉ nawˬ hk'e te. Oˇ hto yoˬ puiˉ nawˬ. Mvuhˇ kaꞈ htaˇ ca vuiˬ leh k'o, Nyi ma shiˍ hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ shiˍ chehˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, dawˇ htaꞈ maˇ haꞈ tuˬ ca te maˇ g'a-oˬ. Ngaˬ tiˉ k'o, nyi ma hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ tiˉ haꞈ ve yoˬ. Hk'e k'ai k'o ma, teˇ chiˉ ve, teˇ chiˉ ve. Yamaha vaˇ laˬ lo k'o, Yamaha. Yamaha kaꞈ na shaˍ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ vaˇ. Aˉ k'awꞈ nyi laˇ mehˍ le k'o, aˉ k'awꞈ chehˇ, aˉ k'awꞈ chehˇ k'ai chehˇ le mawˬ. A ma hpehꞈ, nyi ma shiˍ hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ shiˍ chehˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, dawˇ htaꞈ maˇ haꞈ tuˬ ca te maˇ g'a-oˬ. Ngaˬ caˇ shuˍ, nyi ma shiˍ hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ ve yoˬ. A tcuh ngaˬ hui htaꞈ taˇ dawˬ taˇ yuˬ hpaˆ laˇ. Nawˬ haꞈ gaˇ hk'e haꞈ shu kawˆ taˇ na, teˇ ceuˬ teˇ pawˆ ceh hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. A shu yawˇ a loˍ maˇ g'a te k'o, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve nyi hk'aˇ maˇ shiˍ. Haꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ jaˇ mehˍ, loꞈ la leh awˬ g'aˇ g'a piˇ laˇ ve g'a nyi laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le, กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe hk'a leh te laˇ sheˍ. ฝากไลค์ กดแชร์นะครับ Subscribe กันเยอะๆ นะครับ Nyi ma hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ tiˉ piˇ taˍ ve yoˬ. A tcuh laˇ-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ taˇ dawˬ taˇ yuˬ hpaˆ laˇ. Shu kawˆ taˇ na, teˇ ceuˬ teˇ pawˆ A shu yawˇ a loˍ maˇ g'a te k'o, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve nyi htaˇ suh. Teˇ pawˆ a nyi nyi ve naˍ. Teˇ hpaˇ g'a nyi a piˇ ve teˇ pawˆ hk'aw. Yaꞈ suhˉ htaˇ shehˆ hpaˇ g'a nyi a ve. Geh leh saˍ laꞈ, 11 โมง geh yoˬ ve a. Suh kaꞈ zuhꞈ yaˇ geh ve. Yawˇ laˉ k'awꞈ nyi hpehꞈ mehˍ le, maˇ g'a nyi a ve law. น่าจะดึกแล้วนะครับ ในค่ำคืนนี้นะครับ Neˇ yaˇ miˇ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ. Maˇ zuhꞈ shiˍ ve k'o hk'a leh nyi le. Taꞈ shiˍ htaˇ, cawˬ ve chaw awˬ paˇ, neˇ yaˇ geh teˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ law. Piˇ laˇ ve le. Haꞈ ve leh haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ k'awꞈ kaꞈ maˍ laˇ mehˍ laˇ. Facebook k'awꞈ chehˇ a htaꞈ paˇ chehˇ piˇ le le le. Haꞈ ve teˇ ceuˬ chehˇ a ve leh mvuhˇ haw htaꞈ shiˍ ve yoˬ ceˇ. Laˬ tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ shiˍ ve yaꞈ hk'aˇ laˬ chehˇ a. Maˇ haꞈ dawˇ a ma leh mvuhˇ k'awꞈ hk'a leh haꞈ chehˇ a ceˇ. ไม่แปลกใจนะครับ คืนนี้ Neꞈ maˇ daꞈ leh mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi maˇ zuhꞈ shiˍ ve k'o hk'a nyi mehˍ le. คนที่นอนดึกก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ จะไลฟ์สดจนกว่าจะมีคนดูหนึ่งคนนะครับ K'awꞈ nehˆ leuˉ a shawˍ la yoˬ. K'awꞈ hui a laˇ. K'awꞈ nehˆ leh laˇ mehˍ le, chi a ve k'o viˉ awˬ nyi chaw maˇ dawꞈ le, pehˇ jaˇ shawˍ nehˆ kaꞈ. A shu awˬ moˍ k'awꞈ nawˉ la mehˍ. Nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo dawˇ tcuhˉ dawˇ miˇ, hk'aˬ htaˇ chi htaˇ chaw nawˬ htaꞈ tiˇ dawˇ ve, teˇ geh nawˬ ngaˬ haꞈ daꞈ chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ, ngaˬ nyi ma hk'aw ca leuˉ maˇ g'a-oˬ. Baˬ taˍ la ve teˇ nyi gaˬ k'o, ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ hk'a hk'e hpehꞈ tuˬ naˍ maˇ shiˍ. Nawˬ ngaˬ nyi g'aˇ haꞈ ve oˇ htaˇ hk'e tiˉ hk'a geh chehˇ gaˇ. Nawˬ k'ai ve htaꞈ ngaˬ maˇ mawˬ gaˇ. cawˬ, ngaˬ ceh tiˉ hk'aˬ hk'e te chehˇ taˍ g'a tuˬ le. Dawˇ law taˍ ve hk'a peu-eˬ shawˍ mehˍ k'ai htaˇ, mvuhˇ nyi g'uiˇ paˍ laˇ chehˇ sheˍ law. Yaꞈ nyi hk'a chi beuꞈ htawˇ maˇ pa k'ai sheˍ. Ok, YouTube k'awꞈ pa teˇ pawˆ leh, YouTube k'awꞈ yaˇ YouTube le. YouTube teˇ pawˆ chi hkeh heˆ k'o maˇ ca maˇ. Oˇ ve cawˬ maˇ. Nawˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ teˇ maˇ hk'a shaˍ. ผิวรอย รอยสิว เกลือด้วย โอเล เรติโนแม็กซ์ ลองเลย นั่นมักจะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการออกกำลังกาย แล้วก็นั่งทำงานนานๆ ปัญหาที่พบบ่อยก็คือ Mehˆ k'o nyi chi k'ai neꞈ hk'aˇ la k'o. Nawˬ awˬ pon, nawˬ awˬ pon k'oˆ ve saˍ laꞈ yaˇ paˍ hk'a taˍ teˇ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˇ suhˍ maˇ maˇ ca suhˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ tiˉ tcuhˍ leh dawˇ nyi chehˇ htaˇ k'oˆ jaˇ. Haꞈ ve chi nawˬ bon hpehꞈ laˇ ve, teˇ g'aˇ kaꞈ g'uiˬ maˇ bon yaꞈ ve maˇ heˆ ve, ngaˬ haꞈ ve nawˬ awˬ pon maˇ heˆ. Nawˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ teˇ yanˇ le le, teˇ kaˬ le le, nawˬ awˬ pa chehˇ leh, nawˬ g'a jehˇ kuiˬ, nawˬ g'a vaˇ kuiˬ hpehꞈ gaˇ, nawˬ lo ve piˇ laˇ tuˬ, nawˬ pa neˇ ceh taˍ leh, nawˬ hpehꞈ gaˇ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ te laˇ mehˍ. Yaꞈ nyi liꞈ hkawˇ mvuh jaˇ teˇ hk'aw ma, awˬ bon jaˇ mehˍ leh laꞈ k'awꞈ caˇ la ve. Liꞈ hkawˇ chi ve oˇ htaˇ ngaˬ yaˇ nehˬ htaˇ kaꞈ, chi ve nyi suhˍ ve, chi ve teˇ hk'oˆ taˆ leh, liꞈ hkawˇ hk'a maˍ laˇ k'o hk'a peu-eˬ kaˇ jaˇ, liꞈ hkawˇ chi ve k'awꞈ htaˇ ve. Sho teˇ ceuˬ shaˍ leh chaw hk'a suh k'ai ve, nawˬ haꞈ ve yaˇ ngaˬ htaꞈ cawˬ laˇ ve, oˇ htaˇ k'o, ngaˬ haꞈ ve nawˬ maˇ heˆ dawˇ cawˬ. Chi beuꞈ k'o, nawˬ htaꞈ hpaˆ maˇ g'a. Nawˬ awˬ bon hpehꞈ piˇ teˇ yanˇ le le, teˇ kaˬ le le, nawˬ awˬ pa chehˇ leh, nawˬ g'a jehˇ kuiˬ, nawˬ g'a vaˇ kuiˬ hpehꞈ gaˇ, nawˬ lo ve piˇ laˇ tuˬ, nawˬ pa neˇ ceh taˍ leh, nawˬ hpehꞈ gaˇ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ te laˇ mehˍ. Nawˬ awˬ bon hpehꞈ piˇ teˇ yanˇ le le, teˇ kaˬ le le, nawˬ awˬ pa chehˇ leh, nawˬ g'a jehˇ kuiˬ, nawˬ g'a vaˇ kuiˬ hpehꞈ gaˇ, nawˬ lo ve piˇ laˇ tuˬ, nawˬ pa neˇ ceh taˍ leh, nawˬ hpehꞈ gaˇ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ te laˇ mehˍ. hpehꞈ piˇ ve suhˍ laꞈ yaˇ paˍ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ bon a shu k'awꞈ k'a gaˇ k'awꞈ k'a la hpehꞈ ve mehˍ le. Pehꞈ taˇ liˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Ha paˍ maˇ cawˬ te vaˇ k'ai mehˍ le. Iˉ kaˆ hk'aw ve ha pa k'oˆ ve เพลงตำนาน le, liꞈ hkawˇ meh kuˬ jaˇ ve. XS คอลลาชิล เย็นคนล่าสุดทั่ว ใหม่ Halls XS คอลลาชิล และเลมอนโซดา Iˉ kaˆ hk'aw ve ha pa, awˬ bon jaˇ mehˍ le awˬ viˉ ma. Iˉ kaˆ hk'aw ve ha pa le, mawˬ kaꞈ shu maˇ g'a ce le. Ngaˬ hpehꞈ jaˇ. Hk'aw daꞈ g'a te le te laˬ ve. Hk'aw daꞈ le. Iˉ kaˆ hk'aw pa hk'aw daꞈ le. Kaˆ ce suhˍ. Chi teˇ pawˆ nawˬ htaꞈ g'a mawˬ ve, ponˬ laˬ taˉ htaˇ lawˬ maˇ shuˍ. Nawˬ ve mehˆ hpfuhˇ ehˉ nawˬ tiˉ k'ai, oˇ htaˇ ve awˬ venˇ maˇ mawˬ. Oˇ lehˬ ve nawˬ ve mehˆ shiˍ hk'aw g'aw nyi k'o, nawˬ yaw laˇ ve tawˇ maˇ jaˇ mehˍ. G'a tuˬ haꞈ ve maˇ heˆ, piˇ tuˬ haꞈ taˍ ve, awˬ yanˇ hk'aˬ ma mawˬ kaꞈ, ngaˬ haꞈ ve maˇ mawˬ k'ai. Uˉ ehˍ kehˬ ve ngaˬ haꞈ ve nyi maˇ shiˍ, nawˬ awˬ pon daꞈ ve naˆ tsuhˇ hpehꞈ k'o, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ hpfuhˇ ehˉ teˇ peuˬ shehˍ k'ai k'o, ngaˬ haꞈ ve sheˍ sho kaꞈ yaꞈ piˇ loˬ. Iˉ kaˆ hk'aw ve ha pa le, mawˬ g'a kaꞈ yuˬ maˇ g'a ce. Aˉ hk'aw chehˇ ve, awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ, aˉ hk'aw chehˇ ve hto maˇ jaˇ law le. Iˉ kaˆ hk'aw ha pa a lehˬ ha, yuˬ tiˍ g'a tuˬ co jaˇ ve, nawˬ leh ngaˬ awˬ pon ha pa ehˉ lawˬ le, heuˆ gaˇ kaꞈ yuˬ maˇ g'a htawˇ, mawˬ kaꞈ yuˬ maˇ g'a ve, iˉ kaˆ hk'aw ve ha pa, g'uiˬ po paˇ lo mui nyi chehˇ ve yoˬ. G'a tuˬ haꞈ ve maˇ heˆ, piˇ tuˬ haꞈ taˍ ve, awˬ yanˇ hk'aˬ ma mawˬ kaꞈ, ngaˬ haꞈ ve maˇ mawˬ k'ai. Uˉ ehˍ kehˬ ve ngaˬ haꞈ ve nyi maˇ shiˍ, nawˬ awˬ pon daꞈ ve naˆ tsuhˇ hpehꞈ k'o, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ hpfuhˇ ehˉ teˇ peuˬ shehˍ leh k'ai k'o, ngaˬ haꞈ ve sheˍ sho kaꞈ yaꞈ piˇ loˬ. G'a tuˬ haꞈ ve maˇ heˆ, piˇ tuˬ haꞈ taˍ ve, awˬ yanˇ hk'aˬ ma mawˬ kaꞈ, ngaˬ haꞈ ve maˇ mawˬ k'ai. Uˉ ehˍ kehˬ ve ngaˬ haꞈ ve nyi maˇ shiˍ, nawˬ awˬ pon daꞈ ve naˆ tsuhˇ hpehꞈ k'o, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ hpfuhˇ ehˉ teˇ peuˬ shehˍ k'ai Hto ve teˇ maˬ awˬ bon teˇ hpaˍ, iˉ kaˆ hk'aw ve ha pa k'oˆ ve hto meh. ได้ลองประโยชน์จัดเต็ม มีโนติวิตามินบีสูง พร้อมลุยต่อได้ยาว สนุกได้อีก เต็มที่ได้ต่อ เพื่อเป้าหมายที่เป็นคุณ อร่อยเต็มที่ ประโยชน์เต็มแก้ว ไมโล Haꞈ shaˉ daꞈ gaˇ k'oˆ ve mawˬ hk'a shuˍ. A shu yawˇ ve hk'aˬ hk'a lehˬ haꞈ shaˉ daꞈ mehˍ. Aˉ hk'aw chehˇ a hk'a lehˬ haꞈ shaˉ mehˍ le. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ haꞈ puiˉ ve nyi ma shiˍ cawˬ leh, daꞈ ve dawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ceuˬ ve hk'aˬ ve chi awˬ liˇ yoˬ. Cawˬ k'ai maˇ g'a. Pehꞈ puiˉ leh k'oˆ ve maˇ heˆ. Nawˬ daꞈ puiˉ jaˇ ve awˬ leh, awˬ viˉ paˍ nyi ma bawˆ hehnˇ jaˇ. Teˇ ceuˬ k'o nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ awˬ nyi ma ehˉ-oˬ. Ngaˬ ve nyi ma shiˍ k'oˆ leh nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ chehˇ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ ve, nawˬ htawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ k'o, teˇ ceuˬ teˇ geh haꞈ shaˉ daꞈ g'a. K'oˆ jaˇ, daꞈ puiˉ jaˇ nyi leh maˇ yuˬ, shaˍ tiꞈ k'oˆ shaˍ haꞈ yuˬ tiꞈ jaˇ. Ngaˬ ve nyi ma shiˍ ve awˬ shehˍ ma leh nawˬ ceh tiˉ yoˬ. Maˇ hpaˆ gaˇ ve, ehˉ suhˍ ehˉ suhˍ te lo, nyi ma caˆ hkanˍ yaˇ jaˇ, chehˇ leh maˇ g'a haꞈ g'uiˇ laˇ ve. Teˇ ceuˬ k'o nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ awˬ nyi ma ehˉ-oˬ. Ngaˬ ve nyi ma shiˍ k'oˆ leh nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ chehˇ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ ve, nawˬ htawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ k'o, teˇ ceuˬ teˇ geh haꞈ shaˉ daꞈ g'a. Haꞈ shaˉ daꞈ g'a k'oˆ ve k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ a lehˬ, yaꞈ te leh le saˍ laꞈ k'oˆ kaꞈ, yaˇ nehˬ ve hkawˇ k'a leh ve paˆ taˍ laˇ mehˍ. Chi mawˇ hk'aw caˇ ve le. Ve hkawˇ k'a ve chi mawˇ hk'aw caˇ ve. Daꞈ puiˉ jaˇ nyi leh maˇ yuˬ, shaˍ nyi k'oˆ shaˍ haꞈ yuˬ tiꞈ jaˇ. Ngaˬ ve nyi ma shiˍ ve awˬ shehˍ ma leh nawˬ ceh tiˉ yoˬ. Maˇ hpaˆ gaˇ ve, ehˉ suhˍ ehˉ suhˍ te k'o, nyi ma caˆ hkanˍ jaˇ, chehˇ leh maˇ g'a haꞈ g'uiˇ laˇ ve. Teˇ ceuˬ k'o nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ awˬ nyi ma ehˉ-oˬ. Ngaˬ ve nyi ma shiˍ k'oˆ leh nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ chehˇ. Ngaˬ haꞈ ve hk'e, nawˬ htawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ k'o, teˇ ceuˬ teˇ geh haꞈ shaˉ daꞈ g'a. Teˇ ceuˬ k'o nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ awˬ nyi ma ehˉ-oˬ. Ngaˬ ve nyi ma shiˍ k'oˆ leh nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ chehˇ. คู่แข่งเขาเสียสะสมหรอ เก้าอี้ เวอร์ซีโรออน ไบรท์แอนด์รี ผลัดเซอร์ผิว ลด ผิวตัวใสขึ้นจริง ลองเลย Maˇ k'ai a k'ai nyi le, maˇ cawˇ kaꞈ maˇ cawˇ. A meh htaꞈ ve te, yaꞈ puiˉ chaꞈ bu caˇ ceh maˇ cawˇ. Paˍ viˉ bawˆ k'oˆ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ hk'a nyi tehꞈ maˇ zuhꞈ paˍ k'o le. Teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ g'a hpaˆ k'ai ve, awˬ chawˇ awˬ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ dawˇ jaˇ. Teˇ g'aˇ ve htaꞈ meuˇ teˇ hpaˍ nawˬ ve k'awꞈ k'awꞈ la leh ca guiˇ laˬ. Oˇ htaˇ nawˬ haꞈ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ lawˬ chehˇ a mehˍ. Awˬ pa sehˉ k'awꞈ nyi le. Teˇ geh shaˍ g'aꞈ taˍ ve, teˇ geh ngaˬ piˇ taˍ ve, nyi ma haꞈ teˇ geh naꞈ hpu te awˬ bon shawˍ leh paˍ viˉ bawˆ taˍ ve, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw ca le leh pa daꞈ heˆ. Bon taˍ ve awˬ lawn htaꞈ lawˬ k'o, nyi ma haꞈ ve bawˆ puiˉ jaˇ kaꞈ k'oˆ nyi. Maˇ sehˉ nyi mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ. Suhˍ paˇ g'aˇ nyi, suhˍ paˇ g'aˇ. Awˬ g'aˇ awˬ duˬ awˬ ha awˬ ha teˇ hpaˍ suh leh, chi beuꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ chi beuꞈ k'o maˇ g'a mawˬ. Yaꞈ nehˬ htaˇ, teˇ geh shaˍ g'aꞈ taˍ ve, teˇ geh ngaˬ piˇ taˍ ve, nyi ma haꞈ teˇ geh naꞈ hpu te awˬ bon shawˍ leh paˍ viˉ bawˆ taˍ ve, awˬ ceuˬ chi nyi ma shiˍ awˬ hk'aw ca le leh Yaꞈ nehˬ htaˇ, teˇ geh shaˍ g'aꞈ taˍ ve, teˇ geh ngaˬ piˇ taˍ ve, nyi ma haꞈ teˇ geh naꞈ hpu te awˬ bon shawˍ leh paˍ viˉ bawˆ taˍ ve, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw ca le leh maˇ g'a heˆ. Bon taˍ ve awˬ lawn dawˇ nawˇ k'o, nyi ma haꞈ. A lo, สะใจ jaˇ mehˍ le. สะใจมากครับ. Paˍ viˉ k'awꞈ bawˆ mehˍ le, shehˍ hk'aw ke maˇ zuhꞈ ve k'o hk'a nyi mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi hk'e te kuiˬ a laˇ mehˍ le. Shu caˇ puiˉ jaˇ mehˍ le, a jawˬ chehˇ ve mehˍ, te kuiˬ leh ha lehˬ a k'a. Awˬ to nawˬ puiˉ. Yaˇ nehˬ htaˇ, Yehˬ k'a taˍ ve chi ไม่ใช่ธรรมดา teˇ hkui teˇ paˆ htaꞈ teˇ pawˆ g'a k'oˆ ve le. yawˇ. Hpu daꞈ mawˬ daꞈ tuˬ, maˇ dawˇ nyi jaw ve awˬ chawˇ htaꞈ, chi teˇ pawˆ nawˬ htaꞈ mawˬ leh, nyi ma hk'aw dawˇ cawˇ sheˍ-oˬ. Haꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ mawˇ, heuˆ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ gaˬ-oˬ. Nawˬ ma hk'aw hk'aˬ hk'e dawˇ chehˇ shawˍ le. Teˇ geh yehˬ k'a taˍ tuˬ, nawˬ nyi ma dawˇ chehˇ peuˬ laˇ. Yehˬ k'a taˍ ve kanˉ chi lehˬ, shaˍ ve kanˉ maˇ heˆ. Haꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ hk'e, te daꞈ ve awˬ yanˇ htawˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, hk'aˬ yuˬ k'ai ve ceh tiˉ yoˬ. Shu hk'e ngaˬ maˇ k'awꞈ shaˍ htawˇ, nyi ma paˇ luˬ mehˍ. Teˇ pawˆ teˇ g'aˇ caˇ-oˬ k'o yaꞈ piˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve, nyi ceuˬ teꞈ ve maˇ heˆ leh, teꞈ ve teˇ ceuˬ hk'aw g'a daꞈ yaˇ daꞈ chehˇ-a le. Chi ngaˬ chaw caꞈ tehꞈ kehˉ k'ai mehˍ le. Nawˬ nyi ma dawˇ chehˇ peuˬ laˇ. Yehˬ k'a taˍ ve kanˉ chi lehˬ, shaˍ ve kanˉ maˇ heˆ. Haꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ hk'e, te daꞈ ve awˬ yanˇ htawˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, hk'aˬ yuˬ k'ai ve ceh tiˉ yoˬ. Shu hk'e ngaˬ maˇ k'awꞈ shaˍ htawˇ, nyi ma paˇ luˬ mehˍ. Teˇ nyi pawˆ teˇ nyi g'a caˇ-oˬ k'o yaꞈ piˇ. Yaꞈ kaˉ yaꞈ ve-oˬ. Miˬguiˬ chaw shaꞈ teꞈ ve, nyi ceuˬ teꞈ ve maˇ heˆ leh, teꞈ ve teˇ ceuˬ hk'aw g'a daꞈ yaˇ daꞈ chehˇ-a le. A lawˬ, awˬ bon jaˇ, pa k'o shiˍ jaˇ. Nyi ma maˇ luˬ mehˍ, teˇ pawˆ teˇ nyi g'a caˇ-oˬ k'o yaꞈ piˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve, nyi ceuˬ teꞈ ve maˇ heˆ leh, teꞈ ve teˇ ceuˬ hk'aw g'a daꞈ yaˇ daꞈ chehˇ-a le. Teꞈ ve teˇ ceuˬ hk'aw hk'aw hpehꞈ. Awˬ htaꞈ paˉ maˇ chehˇ kaꞈ hk'aw chehˇ maˇ jaˇ ve, naˬ ve maˇ heˆ, lawˇ mawˬ hk'aw chehˇ ve mehˍ. Naˬ ve naˍ paw. Naˬ ve. Awˬ to maˇ mawˬ kaꞈ naˍ paw naˬ ve. Naˬ ve. Awˬ hk'aw maˇ yaˇ maˇ yaˇ la, awˬ te la ve laˇ, paw hto yaꞈ jaˇ. Bon jaˇ mehˍ, g'a nyi laˇ chehˇ ve le. Hkawꞈ chi g'aˇ hkawꞈ muiˬ g'aˇ chehˇ a suh law mehˍ le. Kaꞈ tehꞈ nehˉ k'a laˇ taˇ law ve mehˍ. Maˇ zuhꞈ paˍ caweh leh yaꞈ puiˉ haˆ le. Zuhꞈ paˍ k'o te maˇ laˬ-oˬ le. Suhˉ k'awꞈ yawˇ lanˉ k'awꞈ nyi hpehꞈ ve le. Zuhꞈ ve teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ hui g'uˇ kaꞈ nu taˇ g'uˇ mehˍ. FC awˇ g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Oˇ nyi awˇ g'aˇ leuˉ law mehˍ le. Liꞈ hkawˇ FC เหลือสี่ท่านนะครับ ตอนนี้ผู้ชมนะครับ Facebook paˇ kaꞈ nyi laˇ chehˇ bon jaˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ awˬ leh meuˇ teˇ haˉ leh ไลฟ์สด laˇ ve le. Kanˉ baˇ awˬ laˇ leh le, kaꞈ awˬ vuiˬ maˇ maˇ leh. อาจารย์สุชาติ le, ณัฐวิทย์ le, saꞈ ca naw yoˇ ma. Paw baˇ deˇ deˇ mehˍ le, yoˇ ma paw baˇ. Yaˇ nehˉ hu maˇ jaˇ ve. Chi ngaˬ chi hk'oˆ taˍ nawˇ la leh haꞈ tcuhˉ htaˇ liꞈ hkawˇ le maˇ dawˇ nawˇ ve te leh, chi htaˇ k'awꞈ maˍ laˇ ca ca chi htaˇ. Awˬ nehˬ le liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve mehˍ. Chaw nyi mehˍ le, yaꞈ puiˉ liꞈ hkawˇ k'aˉ la ve shu laꞈ shaˍ te laˇ ve chaw nyi mehˍ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ caˇ laˇ ve. Awˉ lawˉ peuˇ teˇ pawˆ haꞈ ve chaw nawˬ maˇ hpehꞈ htawˇ, nawˬ geh co e tuˬ awˬ leh teˇ pawˆ haꞈ ve, nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ hpaˇ taˍ ve, teˇ co e ponˬ kaꞈ tiꞈ piˇ laˇ yoˬ. Cuˇ keu leh haꞈ laˇ piˇ ve nawˬ htaꞈ ngaˬ ve nyi ma shiˍ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ hpaˇ taˍ ve, teˇ co e ponˬ kaꞈ tiꞈ piˇ laˇ yoˬ. Shu ve mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hteˇ chaw haiˬ paˍ htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ leh haꞈ laˇ ve, miˬguiˬ chi ve hk'oˆ awˬ leh meuˇ ve chaw nawˬ peuˬ k'o ha po chaw maˇ cawˬ. เอาใจคนนอนดึกนะครับ ในคืนนี้นะครับ มาไลฟ์จนสุดงานครับ Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e awˬ leh teˇ haˉ leh le, laiˉ suhˍ maˇ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ k'a ve htaꞈ maˇ zuhꞈ shiˍ ve law k'o leh, liꞈ hkawˇ teˇ geh na leh, awˬ chawˇ g'a te laˇ ve awˬ chawˇ nyi g'aˇ le saˍ laꞈ naˉ htaˇ ve, peuˬ teˇ pawˆ haꞈ ve chaw nawˬ maˇ hpehꞈ htawˇ, ngaˬ teˇ co e po awˬ leh teˇ pawˆ haꞈ ve, nawˬ htaꞈ maˇ hpaˇ taˍ mehˍ, teˇ co e ponˬ kaꞈ piˇ laˇ yoˬ. Mehˆ cuˉ keu leh haꞈ laˇ puiˉ ve nawˬ htaꞈ ngaˬ ve nyi ma shiˍ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ maˇ hpaˇ taˍ mehˍ, teˇ co e ponˬ kaꞈ tiꞈ piˇ laˇ yoˬ. Miˬguiˬ chi ve hk'oˆ awˬ leh meuˇ ve chaw nawˬ peuˬ k'o ha po chaw maˇ cawˬ. Miˬguiˬ chi ve hk'oˆ awˬ leh meuˇ ve chaw nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ leh haꞈ laˇ ve, miˬguiˬ chi ve hk'oˆ awˬ leh meuˇ ve chaw nawˬ peuˬ k'o ha po chaw maˇ cawˬ. Awˬ bon jaˇ mehˍ. ขอบคุณครับ. Nyi le, taˇ bawˬ k'o. Awˬ hk'e te pa lehˬ, tawˆ ve te a. Mawˬ te laˇ. Mawˬ te laˇ, chi teˇ maˬ te laˇ. Naˍ liˇ uiˍ ceh. Teˇ pawˆ meuˬ geuˆ k'awꞈ te meuˬ geuˆ. Meuˬ geuˆ k'awꞈ pa nyi shaˍ le htaˇ. ความในใจ รู้เลย ความในใจ เพลงนี้เป็นเพลงที่เพราะมากนะครับ อ้าว ดูจังเลย Teˇ hkui teˇ hkui k'o laˬ chehˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui ไลฟ์สด taˍ ve การไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับ awˬ bon jaˇ mehˍ le awˬ viˉ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi laˇ ve le. Teˇ pawˆ k'awꞈ hpu k'awꞈ mawˬ daꞈ bon jaˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ laˇ caˉ yaꞈ piˇ leh ngaˬ laˇ ve awˬ leh hk'a gaˬ le. ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ awˬ bon jaˇ mehˍ. Bon jaˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le ngaˬ nyi laˇ ve. บ๊ายบายครับ อาจารย์ เพลงแนวนี้ไปนะครับ ลาคุณผู้ชมนะครับ โอเคนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ